Lamsugo jotono naitongnai khapani lukrokno ini angna kembagai video kaisa tawi pakya mom video ongkha CHECHUMA KHORANG BODOL ni wngwi kailebari khamtamo groupni wngwi kaisa video. Tumungno norok kailebani bagwi khamtamnai rok eba musical band nangwi tongo hingkai tabukno kwrwngli o kokduk number bai kokduk number wngkha 8798794426 eba 8729835994 borok ni thai eba ni kumangkha Chinta Horon para Purbo Nokang Salthang Tripura.